Unboxing dan review. TWS VIATTNNOS. Kualitas suara di iPhone. Part Dan sekarang kita 12. coba bagaimana kualitas suara yang dihasilkan oleh si Viata Airboom Nano S ketika mendengarkan musik. Di sini sudah kita siapkan untuk musiknya dari No Copyright Sound by On and On, Cartoon On and On ya. Langsung kita putar di sini dan volumenya ini di 100% langsung. Jadi kita dengarkan. Ya, untuk kualitas suaranya di sini lebih jelas, lebih clear, lebih kencang dan bassnya lebih berasa ya. Tapi masih standar gitu. Tapi overall is functional, tidak ada kendala, suaranya pun tidak pecah ketika full volumenya dikencangkan.